ane memila. Dituliu ke desa mapuna-puna ngalih amah. Sedang itepoyo ngalih amah. Sagat ada kudas gede. Tekau lilang pesek. Mulone sama. Kampetnya luang. Matanya gede. Tur galak pesan. Madan sambun. Dituyo barang ngalih amah. Ke desa ane cerik-cerik. Nya pesan. Napukin ada kudas gede. Tur galak ento. Tuseng bani pak bantang putne. Kau cerita jani ada kedai cerai. Minang di Badur. Madan sang lenjana. Ia seliak-seliuk mangkebar di dur carike. Cuma pesan yang napokan ada kedai gede. Itu barang ngalih amah. Setongas kedai cerai-cerai. Sabilang ada bani pak takeh cototau. Itu lantas sang menjana matakon. Jero anak uli dijak. Dadi tumben tepoket tiang ini. Bareng ngalih amah. Buena solah jerone kaliwat sobong pesan. Mara tinggal munyin kedai cerit. Isambung pedeh baras laut membunyi. Cai kedai cerit. Mapi karena. Ane subuh madan sambun. Raktor kedai saya. Kubli dalam keseh. Degah ibu suang betok. Mesaet isang lenjana. Dadi ratu, kait orang gusti tekan iba. Wena kait tangan tangan merasa kalah. Ya peni bawa makapan lemang. Kait tusang jejah. Yang berada lakar metega-tega kebar. Mesaet isang mun. Weh, kait kedai cerit. Cait warang ukuran kepecet. Ngalahan kain lan jadi mekbor. Mesaet isang lenjana. Nah, ini lawatan mekbor nah. Subuh sang lenjana mekbar. Isangmu jadi mekbar. Subuh isangmu mekbar. Isang lenjana ngecolangan tinggal di nasang benih. Sambil nyocol nasang benih. Sang lenjana. Cocai sang lenjana. Sang lenjana. Cocai sang lenjana. Mesaet isang lenjana. Sangun jangan dua caya. Tal. Sang lenjana. Cocai sang lenjana. Sang lenjana. Cocai sang lenjana. Sangun jangan dua caya. Tal. Sang lenjana. Cocai sang lenjana. Sangun jangan dua caya. Sang lenjana. Sang lenjana. Awaknya jadi subong aku kalah. Saya ngidang untuk iba. Main jadi gak? Wah. Aduh. Sangun kalah jadi. Aduh. Nah, timbal-timbal kita
karo melah awak gede, dasarnya ku sita. Lenane cenik yo kodane yo sakewale pepinahan yo mudah ngalahang anak ane gede. Toh nya cara GGF. Apa artinya GGF tuh? Nyenawan. GGF tuh artinya gede-gede londo. Gede-gede londo, gede-gede londo. Awak gede, subang aku sitang. Sujatene kalahan anak cet. Datuane sangun, datuane sangun. Awak gede, nanging otak puyeng. Sujatene ya gede-gede londo. Puput, om sati.